K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Ut laa'in ninye eere: Chesik'aq eeramiiw rik'in li maa'us aj tumin re naq, jo'q'e toxmajelo'q cheru, texk'ule'q xb'aaneb' a'an sa'eb' li muheb'aal li maajaruj te'lajq te'oso'q. Li tiik xch'ool rik'in li q'axal kach'in, tiikaq ajwi' xch'ool rik'in li naab'al; ut li ink'a' tiik xch'ool rik'in li q'axal kach'in, ink'a' ajwi' tiikaq xch'ool rik'in li naab'al. Wi ut ink'a' tiik leech'ool rik'in li maa'us aj tumin, ani taaq'axtesinq eere li tz'aqal yaal? Ut wi ink'a' tiik leech'ool rik'in li ab'i e, ani tixk'e eere li tz'aqal eere? Maajun moosej naruhank chi k'anjelak chiru wiib'aq aj eechal re, xb'aan naq xik' taaril junaq ut tixra li jun chik, malaj tixk'e xch'ool rik'in junaq ut tixtz'eqtaana li jun chik. Ink'a' naru texk'anjelaq chiru li Yos ut chiru li tumin. Naq ke'rab'i chixjunil a'in eb' laj Pariseey, a'aneb' aj raholeb' ru tumin, ke'ok chi reetz'unkil li Jesus; ut li Jesus kixye reheb': Laa'ex tiik leech'ool chiruheb' li tenamit naq nekeb'aanu eerib', ab'an li Yos naxnaw leech'ool. Xb'aan naq li k'aru wank xloq'al chiruheb' li winq, a'an tz'eqb'eetal chiru li Yos. Li xChaq'rab' laj Moisés ut eb' li Propeet kiwulak toj rik'in laj Jwan. Chalen chaq aran napuktesimank li xChaab'il Esil li xnimajwal awab'ejihom li Yos ut chixjunileb' riil neke'ok chisa' toj rik'in yalok q'e re reechaninkil. Raatin li Qaawa'. Qalok tamari, lahat tz'aqal qana', wankat sa' li qayam, sa' li qataqlankil. Laa'o li San Cristian, nokob'ichan chawu, ut naqapatz' aawe chawosob'tesi li loq'laj k'anjel. Ut naqapatz' aawe chawosob'tesi li loq'laj k'anjel. Ey Sacristian, yo'qeb' sa' komonil, chixwaklesinkil ut chak'ob'resinkil li qasantil iglees, ut chi tz'aqal yaal jo' rajom li Dios, yo'qeb' xyu'aminkil ut xtaqenkil li Qaawa' Jesus. Yo'qeb' xyu'aminkil ut xtaqenkil li Qaawa' Jesus. Li qayu'am taqlaak, chan li Qaawa' Jesus, b'arwi' taataw sahilal, b'ar wank li ach'ab'aak, aajel ru xtenq'ankil li ruuchich'och' a'in, b'arwi' wanko laa'o chiqajunilo ut naqoxloq'i. B'arwi' wanko laa'o chiqajunilo ut naqoxloq'i. Ex Sacristian, yo'qeb' sa' komonil, chixwaklesinkil ut chak'ob'resinkil li qasantil iglees, ut chi tz'aqal yaal jo' rajom li Dios, yo'qeb' xyu'aminkil ut xtaqenkil li Qaawa' Jesus. Yo'qeb' xyu'aminkil ut xtaqenkil li Qaawa' Jesus. Santil taqlak a'an, jun li hoonal k'anjel, jun li hoonal b'e, yehok chaab'il na'leb', b'ar wan li qas qiitz'in, te'raj rab'inkil, li aatin naxye cheyot'el ch'ool chejal eek'a'uxl. Li aatin naxye cheyot'el ch'ool chejal eek'a'uxl. Ex Sacristian, yo'qeb' sa' komonil chixwaklesinkil ut xak'ob'resinkil li qasantil Iglees ut chi tz'aqal yaal jo' rajom li Dios. Yoko xyu'aminkil ut xtaqenkil li Qaawa' Jesus. Yoko xyu'aminkil ut xtaqenkil li Qaawa' Jesus.